Трансляцию российского телевидения в Украине так и не запретили. Пока. Уже несколько дней для принятия такого решения в Нацсовете по телевидению нет кворума. Впрочем, по словам его руководителей, 70% трансляторов и без того прислушались к их рекомендации. В тех же кабельных сетях, где российские каналы оставили, их вывели в отдельный абонентский пакет. Станом на сьогодні ми маємо 347 загальну цифру, це кількість провайдерів, які відключили канали, зважаючи на заклики рішення Ради національної безпеки та оборони. Всі регіони долучаються за винятком Луганської, міста Севастополь та Крим.